Zabieg Klaks w zasadzie ma takie same przeciwwskazania jak zabieg laserowego leczenia naczynek czy laserowego zamykania naczynek, albo takie same przeciwwskazania jak zabieg skleroterapii. Więc tutaj te wskazania i przeciwwskazania się mniej więcej pokrywają. Jest to po prostu połączenie dwóch tych zabiegów w jednej procedurze. Natomiast trzeba pamiętać, że w przypadku większej skuteczności leczenia jeżeli chcemy uzyskać większą skuteczność leczenia, musimy się do takiego zabiegu odpowiednio przygotować. Po pierwsze, niektóre długości fali świetlnej stosowane do zamykania poszerzonych naczyń nie lubią opalenizny. Czyli krótko mówiąc, mają podobne powinowactwo do melaniny, jak i do hemoglobiny, albo też relatywnie duże powinowactwo do melaniny. To powoduje, że jeżeli pacjent ma ciemniejszą karnację skóry albo jest opalony po wakacjach, po solarium, to wtedy to leczenie często dobrze jest odłożyć, aż ta opalenizna zejdzie albo zblednie, dlatego że po prostu wtedy jesteśmy w stanie osiągnąć dużo większe bezpieczeństwo i dużo większą skuteczność zabiegu. Oczywiście, jeżeli ktoś ma ciemną karnację skóry, ma wysoki fototyp, to wtedy można dobrać tak parametry pracy urządzenia, żeby również u osób z ciemniejszą skórą być w stanie usunąć niektóre zmiany. Ale trzeba pamiętać o tym, że w większości przypadków ta opalenizna nie jest zbyt pożądana. Kolejną kwestią jest przyjmowanie na przykład leków światłouczulających. Niektóre lekarstwa mają potencjał do tego, żeby wywoływać tak zwane reakcje światłouczuleniowe i przed zabiegiem Klaks pacjenci powinni te leki odstawić, jeżeli to jest możliwe, po konsultacji z lekarzem. Takie konsultacje, które leki powinni odstawić, których leków nie można ze sobą łączyć, czy również niektórych suplementów diety. To zwykle omawiane jest na pierwszej konsultacji kwalifikującej do zabiegu. Jeżeli chodzi o skleroterapię, to tutaj należy ograniczyć niektóre lekarstwa, na przykład leki przeciwzapalne lub też leki zmieniające krzepliwość krwi. Każdą taką sytuację ocenia się indywidualnie. Są też pewne specyficzne choroby, w których wykonanie zabiegu może wiązać się z gorszym efektem terapeutycznym i wtedy pacjent jest też o tym w miarę możliwości informowany. Jeżeli wiemy, że dane schorzenie może powodować na przykład gorsze efekty, to informujemy pacjenta, że może wymagać na przykład większej ilości zabiegu, albo o tym, że dany zabieg może nie przynieść takiego efektu, jak zwykle uzyskujemy u pacjenta, który nie ma takich obciążeń.